Сыктывкарын нимӧдісны усьӧм салдатъясӧс корсьысян «Наследие» отрядӧ пырысьясӧс. Таво ӧтмунӧмлы, мый новлӧ лётчик-истребитель Николай Лошаковлысь нимсӧ, тырис 20 во. Паськыдджыка висьталас Татьяна Супряткина. Торжественно обещаю приложить все свои силы для сохранения памяти о павших защитниках Отечества. Ксения Карманова, искусствояс гимназияын велӧдчысь, сетӧ клятва, мый некор оз дугӧдчы ветеранъяслы отсӧг сетӧмысь да водзӧ кутас корсьны война дырйи вошӧм салдатъясӧс. Я в этом году поступила в гимназию. Ме таво вои тайӧ гимназияӧ. Пыр жӧ пыри отрядӧ, мед корсьны вошӧм йӧзӧс, код йылысь война кадсянь рӧдвужыс дзик нинӧм оз тӧдны. Налы ӧд зэв тӧдчана мыйкӧ кӧть тӧдмавны матысса йӧз йылысь. «Наследие» отрядлы 20 во. Та кадӧ поисковикъяс дугдывтӧг ветлісны тышъяс нуданінъясӧ. Бӧръя 10 во корсисны салдатъяслысь колясъяс Невель кар дорын, кӧні паськӧдчыліс Калининскӧй фронт. Кто-то из великих сказал, что пока... Кодкӧ нималана йӧз пиысь коркӧ шуис, мый война оз помаськӧдчӧдз, оз ло гуалӧма бӧръя боеч. И миян челядь тайӧ туйвизьӧн ёна водзмӧстчӧны, корсьӧны салдатъяслысь колясъяс, тайӧ зэв тӧдчана и вывті колана удж. Школьникъяс вывті уна да выльтор тӧдмалӧны война йылысь, сылӧн сьӧкыд лунъяс йылысь да мӧд ногӧн донъялӧны талунъя лӧнь олӧм. Наша задача, конечно, сверхзадача. Миян медшӧр могыс — гӧгӧрвоӧдны челядьлы, кутшӧм омӧльтор вайӧ война. Мый колӧ овны мирӧн да ладӧн, мед йӧз эз кувсьыны, ӧд война — тайӧ вошӧм олӧмъяс. Мунӧны олӧмысь кодлӧнкӧ верӧс, пиян, батьяс. Челядь тайӧс оз на гӧгӧрвоны, но миянлы и колӧ та йылысь висьтавны. Челядь неважӧн чукӧртісны гуманитарнӧй отсӧг миян боечьяслы. Талун передӧвӧйӧ ёна колӧны шоныд паськӧм, а нӧшта гижисны письмӧяс коми да роч кывйӧн. Регыд нин чужанінысь пӧсь чолӧм воас боечьяслы служба нуӧданінӧ. Татьяна Супряткина, Анна Зубарева, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.